Экии, менди-ле амыргын-на, эргим көрүкчүлерим. «Чон аразында кижи» деп дамчыдылганың ээлчеглиг көргүзүүн база катап силерге дамчыдып чугаалаарын чөпшээреп көрүңер. Бо хүнгү чалап алган аалчым, мен силерге таныштырып берип көрейн. Ол кым дизе, Маард-оол Вячеслав Доңгакович, бо мында аалдап чедип келген. Экии. Төөгү эртемниң кандидады, Тыва Республиканың эртем-шинчилелдиң алдарлыг ажылдакчызы, Тываның гуманитарлыг шинчилелдер институдунуң директору бо мында чедип келгенге дыка-ла өөрүп четтиргенин илередип тур мен. Вячеслав Доңгакович, ам бо бистиң «Чон аразында кижи» деп дамчыдылганың ам бээр сени чалап алган бир ам шынар утказы болза, шак бо мындыг болуп турар. Силерниң ам бо чоокку үелерде сени ам томуйлаан болгай-ла, директор кылдыр ажылынче томуйлап каан, удуртуп баштаар кылдыр. Вячеслав Доңгакович, мындыг айтырыг салыксап тур мен. Тываның гуманитарлыг ол шинчилел институдунуң амгы үеде байдалының дугайында бичии төөгүп чугаалап берип болур силер бе биске? Бо чылын институт база 75 чыл оюн база эрттирген болгай-ла. Чок, ам эрттирер бис. А, эрттирер деп турар. Бо чыл ындыг-ла болгай. Ам институттуң амгы үеде байдалы, черле ам бо чоокта ажылдап кирген-даа болзуңарза, мону айтырыгны мен салыксап тур мен. Чүге дээрге ам база солун ажыл деп санаар мен. Ол ам ниити шинчилелге болгаш эртем шинчилгезиниң ажылы-ла болгай. Ам байдалы бо амгы үеде силерниң ажылдап кирген үеңерде кандыг болуп турарыл? Чогум бистиң гуманитарлыг институт, көөр болза, төөгүзү болза, эң-не бир дугаар Тываның, Тыва Арат Республиканың баштай эртем комитеди турган, Чазак ындыг распоряжение берген. Ооң соонда эртем комитет, күрүне эртем комитетче бистиң ТНИАЛИ деп институт апарган. Ам бо чылын шынап-ла, Эдуард, чугааладыңар, 75 чыл эртип тур бис, ам ону эрттирбээн болза, ам шуптувус билир ыйнаан, бо бистиң мероприятие, антиковидный мероприятие болгаш ам черле бо төнчүзүнде, 24 үезинде ындыг бичии хурал эрттиргеш, черле ону демдеглээр бодап тур бис. Ам ол болза келир чылын демдеглээр бе азы? Чок, бо декабрь айда, бо декабрь айда. Демдеглээр, ындыг болза, бо үеде ам 75 чыл оюн ап, демдеглеп эрттирер болуп турар силер. Ындыг болза, кончуг шын эки бир чалап алган кижи-дир мен сени. Ол оюңарның, 75 оюңарның кончуг эрттиреринге черле бистиң бо дамчыдылга база дуза болур-ла ыйнаан, чон-даа дыңнап көрзүн, аныяк-өскеннер ылаңгыя ам. Бо чылдың болза ам, бис билир-ле болгай бис ам, бо эртип турар чылывыс бар-ла болгай. Ам бо чылын Тыва Арат Республиканың 100 чылының оюн шаа-биле бис бо кончуг хамчыктыг аарыг үеде эрттирип, демдеглээн болгай бис шаавыс-биле. Ынчалза-даа болза, институттуң бо 100 чылдаан оюнга, Тыва Арат Республиканың 100 чылдаан оюнга кандыг демдеглел, кандыг ажыл чорудуп турганыл? Чогум шынап-ла бүгү бистиң тыва чонувус дыка чараш ындыг 100 чыл юбилей эрттирип турдувус. Ам бистиң институт болза белеткеп турган, чоокта чаа Чазакта дыка улуг ындыг международный конференция эрттирдивис. 100 чылдың таарыштыр бо Тыва Республиканың. Аңаа киржип турган болза, ындыг бичии ындыг международный статус апарган. Эртемденниң бистиң чанында, ханам коллегалар Кыдаттан-даа, Моолдан база киришкен, ол дистанционно, видео талазы. Ам эртемденнер шуптузу чогум чүгле төөгү талазы эвес-ле, кажан Тыва Республика тургускан, кандыг ханам ындыг дыка нарын берге төөгү турган, репрессия база турган. Ам ону база чугаалап турдувус конференция. Ам колдуунда канчаар Тыва Республика оон соонда сайзыраар, экономика талазы, социология талазы, оон соонда ханам дыл база, ханам элээн ындыг улуг хөй направление ап турган. Ам База солун эртем, ол 100 ажыг эртемденнер киришкен, аразында болза 12 хоорай киржип турган, сес дээди эртемниң учебный заведениелер, ооң соонда 12 доктор наук и 57 кандидат наук, элээн ындыг представительный ындыг конференция эрттирдивис. Солун-дур, ийе. Ол силерниң ол хуралдап турган ажыл-агыйыңарны болгаш ол көрүлдени база мен база бистиң ак-көк экранга-даа, солун-сеткүүлге-даа, интернет-даа четкилеринге көрген мен, номчудум. Кызып тургаш, чүге-дир мен ам силерни чалаар-ла болгай мен дээр, бистиң бо каналче. Ону көргеш, дыка сонуургаан мен, ылаңгыя эртем-шинчилел ажылының болза, бистиң бо Тыва Республикада шинчилел ажылының болза эң-не бергедээшкиннери бар болуп турар бе, кандыгыл? Бар болуп турар. Мен бодаарымга, черле бистиң төөгү Тываның, ооң соонда Тываның чонунуң ол 100 чыл черле эртем эрттирген бис. Ам ол 100 чыл аразында бис 70 ажыг чыл совет системага чурттап турдувус. Каттыржы берген бис 44 чылда СССР-же. Ол период, совет период болза база таптыг көөр болза, нарын аан. Нарын дээрге бир талазы бо экономика талазы дыка эки сайзырап турдувус. Бо Кызыл хоорай тудуп алдывыс, ам шуптузу, ам орустап ону инфраструктура дээр, ону шуптузу тудуп каан, аймак дээш шуптун кылган. Кол ындыг чидигдиг айтырыг-даа болза, ам берге ол Тываның чаңчылдары, ооң соонда черле ол кижизидилге ындыг бурунгаар аан, древний. Ийе, бо бурунгаар ол эрткен шаандагы үениң дедир эгелээштиң ол чажы-чаңчылын ам ону чидирипкен бис. Чидирген болуп турар. Ылаңгыя ам каш хуузу хире чидирген болуп турар, силерниң бодалыңар-биле? Ам чижек болза, ана көрүңер даан, бо бистиң Владислав Товарищтайович бо дыка эки кылып каан бо «Кыштаг» деп проект ам, губернаторский. Ам «Кыштаг» проект дээрге аныяктарга канчаар ам мал-малын берген, ам канчаар ол малны өстүрер ындыг. Ооң соонда таптыг көөр болза, шаанда тывалар болза, ам боттары ветеринарный служба чок турган. Боттары билир ийик, чөп аарый бээр болза, мал-малын. Ам бисте ам бодан сельхозтехникум бар, сельхозфакультет база бар ам. Таптыг көөр болза, ам малчыннар ону уттупкан. Ам моолдар, чанында моолдар малчыннар-биле деңнээр болза, моолдарның, бодаарымга, ол совет идеология шоолуг дегбээн. Ам ону моолдарның черле ортумак санын, малын ханам санаар болза, черле ана ортумак бо 1000 ажыг аан. Оон-даа хөй. Оон-даа хөй. А бистиң ам 1000 дээрге, ам муңчулар дээрге. Муңчулар деп көөрге-даа санап. Ийе. Анаа база ындыг чүү дээр, почёттуг улустар, ам моолдарга ана средний показатель. Ийе, ийе. Ону ханам деткип турар чаа бистиң тургускан чазак, мен дыка өөрүп тур мен. Потому что ол талазында аныяктар аан, аныяктар, ол губернаторский проекттер ам аныяктар бирээде, улустуң уруглары аан база өөренип турар аан. Канчаар ол хой кадарарында аът мунуп, оон соонда өгнү-даа салып болза, аныяктар ам современный аныяктар өг салып билбес. Амгы үеде болза мен билир мен, Моолдуң болза, иштики-даа Моолдуң, кыдат-даа Моолдуң болза, бо бистиң чоокку-даа Моолдуң болза, черле улустуң ниити институт өөредилгези болза, бистиң бо хозяйство деп орус дыл-биле чугаалаар болза, бо малчын ажыл-агыйы дээштиң, ону дыка сайзырадып кылып турар-ла. Ында аңгы институттар база бар-ла болгай, ниити өөредилге черлери. Чогум шуптузу эвес аан уттупкан, ам хөй кезии уттупкан, ам чогум кожууннарда бар дыка ажылчын малчыннар, ам арага-даа ишпес. Чүл ам олар боттарының аайы-биле чоруп турар. Ам орустап дээрге это образ жизни дээр. Боттарының амыдыралы. Ийе, ам амыдырал, ам оон соонда мен билир мен ындыг малчыннар, ам 1000 ажыг база тудуп турар, дыка ажылчын, ам боттарының ханам уругларын болза дээди эртем бериптер, мал тудуп турар. Даже мындыг коммерческий чүвеге, институттарга өөредип каар. Бодаарымга, дыка ханам турдум. Шын ол малчыннарны бодаарымга дыка деткиир болза эки ийин. Ам-даа улаштыр деткип чоруур болза эки. Ам бистиң аныяктар көрден, 90 чылдарда, 2000 чылдарда кандыг мода турган, юрист апаар, банкир, судья болуксаар, бухгалтер болуксаар. А мен бодаарымга, бис эртемденнер, бистиң институт, Чазак-биле кады, ол бистиң ол Минобразование, ол малчын профессияны ынчаар көдүрер болза эки ийин. Ам ол ажылды көдүрер деп бодаар болза, эртем-шинчилгениң ажылын кылып-ла турар-ла силер, ам силерниң ол институт. Ам ол малчын ажыл-агый, чер ажыл-агыйы-биле, малчын ажыл-агый-биле чер ажыл-агыйы-биле ылгалы бар болуп турар бе, кандыгыл? Чок, ылгалы чок, потому что ам черле ол көдээ ажыл-агый, чер ажыл-агый хамааржыр. Черле ам бистиң ам эртемденнер болза, че школаларга че бодап турар, таптыг ындыг эки методический пособие бижээш. Ам кол бистиң 2022 чылда ындыг кол задачавыс болза, ам Тываның төөгү бижиир тос класстарга, школаларга. Сөөлгү ындыг ном бижээн школачыларга улуг эртемденивис, археолог Монгуш Маңнай-оол Хургул-оолович. Ийе, ийе. 96 чылда бижээн. Ийе, ийе. Ам ооң соонда 2004 чылда ол номну переиздание кылыпкан аан. Катап үндүрген. Катап чаартып кылган. Ийе, ийе. Ам чаа археологтар, чаа база мындыг че арткан бо Аржаан-2 болза, ол улустуң чаа мындыг чүү дээр ийик, артефакт тып алгаш, ону шуптузун немээр болза эки ийин аар. Ындыг болуп турар шей. Вячеслав Доңгакович, оон мындыг айтырыг бар. Черле бо гуманитарлыг шинчилел институдунуң болза ажыл-иши, чорудулгазында болза, мында ниитизи-биле силерниң ол ажылыңарда каш кижи ажылдап турарыл? Ниитизи болза, бөгүн 72 кижи ажылдап турар. 72 кижи ажылдап турар. Ында база аныяктар база бар. Аныяктар аразында, 72 кижиниң аразында 33 кижи ол эртем ажылдакчылары, каңнар специалисттер. Эртем-шинчилел ажылдакчыларының улустары болуп турар. Кышкы үеде, ханам чайгы үеде билир-ле, шинчилге ажылын ам элээн чорудар-ла болгай, чайгы үеде ам кайнаар-даа чоруй баар, бистиң Тыва Республиканың янзы-бүрү булуңнарынче чоруй баар. А бо кышкы үеде ажыл болза, чүгле бижилге ажылы чорудуп турар бе, хуралдааш азы келир чылдың ажылын, шинчилге ажылын шиитпирлеп, бурунгаар базым кылыр бис деп шиитпирлежип турар бе? Чок, мону база кылып тур бис ам. Колдуунда ам бистиң февраль 8-те черле ындыг эртем хүнү бар чоп. Чылын-даа эрттирер, традиционный дээр ону. А ооң бертинде бистер ам, бистиң эртемденнеривис кожууннар кезиир, ооң соонда ханам чон-биле ужуражып, лекция номчуп, черле бистиң институт дугайында, тыва дыл дугайында, төөгү дулаазында база элээн хөй ажыл кылып турар бис. Ам ооң соонда аныяктар, бистиң институт-биле, аныяктар-биле хуралдап турдувус. Че бодап турувус, мындыг институт иштинде лекторий ажыдып аар аан. Ханам мындыг клуб ышкаш, ам лекторийже шупту эртемден улустар киришкеш, чугаалажып, сүмележир. Ам эки ындыг направление лекцияны белеткеп аар. Колдуунда как раз ол Тываның ол кижизидилгези, ол традиция, бичии таптыг ажыл-чаңчылдарын ооң соонда яала бир кварталда бир эртем кижи ол чонга баргаш лекция номчуур аан. Школа азы техникум, азы район баргаш, чон-биле ужуражыр. Черле ындыг ажылны эрттирер бодап тур бис. Ийе, оон мындыг айтырыг бар, Доңгакович, бо 1975 чылда өөренип кирген болуп тур силер бе? 75 чылда ам Ленинградтың, ам бистиң бо Санкт-Петербургтуң күрүне университеди болза, ады бар Жданова бе? Жданова, ийе. Ол черни дооскан ол силер, ам дооскан эртемиңер дээрге төөгү эртеми, төөгү эртеминиң башкызы. Кандидат дээрге ам бир-ле болза эртем-шинчилгениң доктору ындыг болуп турар. Тываның болза ам алган болза, шаңналы болза, Тываның ам Дээди Хуралдың шаңналын база 2002 чылда алган болгай силер. Ийе. Ооң соонда база-ла Тыва Республиканың Президентиниң база кончуг бижиктиг демдээн алган силер 2003 чылда. Ийе. Ооң соонда бистиң Тыва Республиканың база алдарлыг ажылдакчызы, дээди эртемниң, ол база 2008 чылда алган болуп турар-дыр силер. Ийе. Мындыг айтырыг бар. Черле бистиң ам бо чон аразында «Кижи» деп дамчыдылгавыстың черле мындыг бистиң хоойлу-дүрүмүвүс бар. Ол дизе ам черле ам каяа төрүттүнген силер, чер-чуртуңар, аал-чуртуңар каяа турганыл? Биске оңга, бистиң көрүкчүлерге тайылбырлап берип көрүңерем. Чогум төрүттүнген черим болза Хайыракан суур, бо Чадаана чанында бо орук кежээр болза, Хайыраканга 1958 чылда 26, 5 айда, майда төрүттүнген. Ынчан Чадаанада Чоок-Хемчик турган, авам башкылап турган ол Хайыракан школада, ачам ынчан комсомолду бир дугаар секретарьда ажылдап турган. 5 чыл, бичиизинде 5 чыл болгаш, авам Ленинград чорупкан, башкылап, 2-3 чыл иштинде башкылап турган, театральный институт, ол башкылап турган, орус дыл башкылап турган, алдарлыг ам артисттер болза чогуп. А, мен билир мен. Тываның улустуң башкызы. Харын ам үжүглелдиң бир дугаар билдингир автору-ла болгай, Кима Биче-ооловна Маадыр-ооловна ам. Ам ол башкының болза ам чаңгыс-ла оглу болгай силер. Ийе. Аваңар, ачаңар дугайында харын кысказы-биле тайылбырлап берип көрүңерем, Доңгак-оолович. Харын ам мээң авам болза харын ам чугааладың, улустарның башкызы, база кандидат филология эртемнери, ам ол үеде бичиизинде 5 харлыг мени Ленинград аппарган, ам-даа шуут бажымда ындыг артып калган. Бичиизинде бодаарымга, 5 чылдан аар Ленинградта чеде бээривиске, чаңгыс-даа орус сөс билбес турган мен аан. Дораан-на садик кирип келгеш, ам дораан 2 чыл болгаш бир дугаар школа, бир дугаар класс кирген мен. Начальный класстарны аңаа шуптузун өөренген мен. И чогум дыка сагыжымга артып калган, дөрт класска ында Петропавловская крепость, ында артиллерийский музей бар. Аңаа бисти пионерже чүдээр хүлээп ап турган. Хүлээп ап турган. Ооң соонда харын ам Тыва, ооң соонда бодумнуң назын көөрүм болзумза, ам чүгле орус чон аразында өскен кижи мен. А, хамаатылар аразында өскен кижи. Ам көрүңер даан, ам ол каш чыл болган ол? Ам көрүңер даан, 5 чылдан баргаш, Ленинградка 7 чыл өөренген, бээр келген, авам ачам-биле уже дооскан, авам ынчан аспирантура дооскаш, ол эртем талазы алган. Бээр Кызыл кээрге, чеди дугаар школа дооскан, орус. Орус школа дооскаш, ооң соонда ам авам: «Кым болур сен?» — дээрге, мен ам ачам ышкаш милиция, ынчан милиция ажылдакчы. Шагдаа болур. Милиция, шагдаа боор мен дээримге, чок, мээң ам бажыңда бир эр кижи бар-дыр, шагдаа, ам сен ам черле ол. Ийи шагданың херээжи бар. Ооң соонда бодап бодум, школада чогум дыка солун эртем ол сонуургап турдум. Төөгү. Төөгү, эртем база, төөгү база. И ам черле Ленинград ындыг ийи дугаар мээң чурттап турган, чүдээр, родина апаар чүве, ынаар бир дугаар курсче кире берген мен. Ачам болза Март-оол Доңгак Саркиевич, Аянгаты суурга төрүттүнген 1931 чылда. Авам Бай-Тал Бай-Тайганың, ында чанында дыка чараш Мешпен-Хөл деп чер бар. А, Мешпен-Хөл. Ийе, ачам Аянгатыда чогум дыка спортсмен турган, сельхозтехникум дооскан, таптыг көөр болза, 11 катап тапкыр лыжа талазы. Ооң соонда Тываның спорт талазы база артып калган, төөгүзүнде болза эң бир дугаар киржикчизи турган, РСФСР-диң спартакиада 1957 чылда турган. Москвага. лёгкая атлетика, боду лыжник болза, лёгкая атлетика, бичии-ле дегбээн меңээ чугаалап турган, маңнап тургаш, мастер спорта, чүү дээрге, ол звание алып. Ооң соонда база Сибирьниң, Дальний Востокту маргылдаа турган, Владивостокта эң-не бир дугаар улуг трамплинден маңнап турган. Ой, шурап турган. Шурап турган, да. Ийе, ооң соонда чуруп барган, ачамны айтыр, ачай, канчаар ындыг шурап турган. Ийе, коргунчуг ышкажыл дээрге, кайын маңаа тренировка дээрге, бо Виланы даг бар-дыр бе, ында бичии ындыг улуг даш бар, оон бодум тренировкалап турган дээр. Бодун өөредип кижи алгаш. О, солун-дур. Боттарыңар ам черле ниити өөредилге, чажыңардан ниити өөредилге школа дижик, ам ол чогум кайы суурнуң школазын дооскан силер, школаңар? Хоорайда? Бо хоорай, Кызыл хоорайның кайы школазы? Чеди дугаар школа. Чеди дугаар школа. Ындыг болза, ол болза аргалыг шупту орус дылга өөренип турган школа болгай, билир-ле ол талазы-биле болза. Ам чүгле авам мени кижизидипкеш, ам тыва дыл утпаан мен. Эки-дир ам. Мен ам чогум бичиизинде болгаш чайгы үеде төрелдерге аңаа дыштанып турган мен. Суурларда, Шеми, Шуй база Бай-Тайгада, бо Сесерлик чанында, хадым база шуптузунда, мында акыларым-даа, дуңмаларым бар, аңаа кады өскен кижи, дыл утпаан. Ооң соонда харын дыка-ла дыл талазы көөр болза, өөм күштүм Мартык-оол Юлиевич Сүрженейни, тос дугаар школа башкызы, ам черле тывалажыр бис. Ооң мурнунда черле таныжып тургаш, тывалап шоолуг билбес турган мен. Дыка ындыг хаттырынчыг, суучу турган, ынчан өөм күштүм Юлиевич Сүрженейни класс-биле, ийи дугаар школада класс башкызы турган, начальный класстар, шии баргаш көрген бис. Ам шии дээрге ындыг комедия турган чүве-дир. Оон соон чедип келдивис, авам киимеп чоом: «Че, оглум, шии көрген-дир, солун-дур бе, айтып берем, чүү дугайында чүвел?» «Ой, авай, мен ам шиини көрген, дыка солун чүве-дир ийин, каттырып-ла турдум, чоп каттырып тур» дидим. Ам бо Юляны көргеш каттырар, мен база каттырып турдум дээр. База ындыг ам колдуунда харын ам ол шиини көрген, ам чүзүн, ниитизин база билип турган мен. Ам бичии ындыг тонкий нюанстар ам черле бажыңга кирбээн. Ындыг-дыр. Оон мындыг чугаа бар-ла болгай, тыва кижиниң болза, кижи чажында улуг кижини өттүнүксээр боор. Оон кижи кажан назы-хары шору улуг өзүп, шимчеп келген соонда, ол эрткен улуг улустуң өттүнүп, ол эрткен улуг улустуң сагыш-бодалын кижи оон өөренип билип алгаштың, чанында чоруур өскен улуска база дамчыдар-ла болгай. Ийе. А ниити шинчилелге ажылында болза, мындыг айтырыг салыксап тур мен, Доңгак-оолович, чөпшээреп көрүңер. Ниити шинчилелге ажылында болза, мен билир мен, ам мында янзы-бүрү политиктиг-даа айтырыглар турар. Ам билир-ле болгай бис, ол малчыннар-даа ажылы, ындыг чер ажыл-агый, мал, чер ажыл-агый-даа турар. Аъш-чем-даа талазы-биле болза, шинчилелге ажылын кылыр-ла болгай, чүгле ооң соонда аажы-чаңчыл дугайында тыва. А бо ниити шинчилелге ажылында болза, бистиң уран чүүл, культура талазы-биле база шинчилелге ажылы-биле катай холбааштың кады ажылдап турар силер бе? Кандыгыл? Ийе, ам черле ажылдап турган, сөөлгү үеде харын ам структуравыс өскерлип турган, мурнунда ам дедир ол структураны эдээш, дыка харын ам чоок культура-биле ажылдаар эгидер болза, эгидер, ийе. Ол кончуг шын. Ам бисте болза ам чоокта чаа тыва төп четтирип турган, дыка чараш ол сказителей, улуг форум. Тоолчургулар. Тоолчургулар. Ооң мурнунда мен директорлап тургаш, бис эрттирип турдувус ону. А мен бодаарымга, качавас, кады, ам черле дыка эки эрттирер болза, дыка эртем талазының мындыг бедик уровень-биле. Ийе, харын мен ам кончуг эки билир мен, бистиң болза ам уран чүүл театрда болза төөгү дугайында, ылаңгыя болуушкуннуг болган төөгүлүг шиини мен салырда, бис ам бо гуманитарный институттуң, черле бир-ле эртем-шинчилелге ажылының кончуг кылып каан кандидадын-даа болгаштың силер улустарны черле чалап алыр-ла улус бис. Төөгүчүлер. Чүге дээрге улустуң угаан-бодалы, чугаазы, улустуң черле билиин черле биске херек болур театрга. Ам бо амгы үеде тыва чуртувуста амгы үеде болза черле улустуң, бөдүүн чонувустуң, ам бөдүүн чон дээрге ам шупту бистер, шии бистер, мен, силер-даа бөдүүн, мен-даа бөдүүн, ындыг нарын улустар деп дээрге мен-даа аайын тыппас, билбес кижи-дир мен. Чүге дээрге ам кижи бүрүзү дөмей-ле бөдүүн болур. Ам ажыл-агыйы-биле, аайы-биле кижи-ле бичии нарыыдап, угаан-бодалы, сайзыралы бичии аңгы болур болгай. Ынчалза-даа болза амгы үеде шинчилел ажылы-биле чоннуң, Тыва Республиканың чоннуң байдалы кандыгыл деп шинчилге ажылын кылган бе, кандыг болуп турар? Ол мында кылган, ам сөөлгү үеде бистиң ам черле берге финансирование, ам эртемденнер ону бижип-бижип, хөөкүйлер черле орустап дээрге, ону стол иштин салып каар. Ам черле ону финансирование манап турар. Акша төгерик херек болуп турар. Чүге дээрге ол чүнү ам ынаар черле көргүзүп, шинчилээр-ле болгай. Ам бистиң ам бир дугаар ындыг кол келир үеде ындыг задачавыс бар аан. Шиитпирлериңер бар. Шиитпирлер болза, мен бодаарымга, бистиң тыва чонувус аан, тыва чонувус төөгүнүң, бурунгаазын, төөгүнү көөр болза, бистиң Тываның территория, бодаарымга, черле төп турган чурттарның, бүгү делегейниң чурттарының чоннарының төвү маа турган. Маа турган. Ам чижээ болза, бо Аржаан 2 каарга, ол көрүңер даан, ол ол хаан ам турган, чүге орустап царь, царица, ындыг. Ооң соонда Орхоно-Енисейский ындыг эрге бижимел. Бижимел бар болза, ам колдуунда хөй кезии бистиң территорияда, бистиң бо Тываның иштинде болган болгай. Ам таптыг көөр болза, чон кайыын үнүп келген, бирээзи бижилге, ындыг, дыл. Дыл. Ооң соонда чаңгыс, чаңгыс бо чурт, территория. Чуртка маа чаңгыс черге болуп турар. Ынчан ол чүвелерни, факторлар шуптузу төөгү талазында ынчаар чүү дээр, дүүштүрер болза. Ийе, дүүштүрүп бээр болза, или ынчан тыва этнос үнүп кээр. Ёзу тыва ол үениң ындыг этнос дылы үнүп кээр ши. Ийе, чон. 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 Тыва билген. Ам таптыг көөр, ол талазы-биле оон мында эртемденнер бижип турган, ында и Василий Ламажыкович Биче-оол бижээн тыва чүгле нация деп турган. Происхождение, формирование тувинской нации дээн. Ооң соонда Дулов-даа бижээн. Ам ол эртемденнерни бижип каан, ам черле ол үеде совет үези болза марксистская идеология талазы, ол системаже киргеш бижип турган. А бистиң ам дыка хөй чаа ындыг открытие кылгаш, бодаарымга, уже үе чедип келген. Негеттинип турар. Негеттинип турар база ол чаа дыка улуг ындыг фундаментальный ындыг эртем ажылы бижиири болза. Кончуг берге эртем ажылы деп санаар мен, чүге дизе мен ам бодум база ам кайда даштыкы чурттарга чоруур ужур мен, түрк-даа дылдыг чоннарга чоруурга, дыка дөмей дыл-домаавыс, дыка дөмей аажы-чаңчылывыс дөмей болур. Мен кайгап ханмас кижи мен. Ол өске чурттуг, түрк дылдыг чонга баарга, ылаңгыя база мен ам Иран, ол Азербайджан чурттарга шуут чеде бээримге, шуут бистиң чуртувус дээрге Тыва-дыр дээрге, мен шуут кайгап турган мен. Ынча дээр шуут. Ам бир чуртуңар Тыва-дыр болза, ам чүге дезип чоруй берген силер дээрге, бис ол хире сайзырап турган бис деп баар. Ам шын-на болуп турар ол ийин. Ам сайзырап турар бирээде, ийиде ам ындыг дыка улуг тюркский каганат турган. Ол улустуң ханствозу, каганат дээрге шуут ол Тихий океандан эгелеп, шуут ол Кара далайга чедир турган чер. Далайга чедир турган. Ам ол төөгүнүң черле ындыг периодтар көөр болза, ол чер постепенно дүжүп калган. Ам хөй кезии чурттар болза, ол чылыг чурттарга, современный Турция ынаар көже берген. Көшкен болуп. Көшкен. Чоган ам билир-ле мен, ол ам Ам болза Турция чурту дээрге шаанда Турция-даа турбаан, аңгы кончуг ол гректерниң чурту турган ол-ла. Ону эжелеп алган. Ийе. Ам солунче бис 2000 чылдарда ол түрк эртемденнери-биле база мындыг связь турган, херээ чарап алгаш, Доргоол Орун-оолович аныяк бистиң ынчан эртемденивис Симчит Кызыл-Маадыр тыва-түрк словарь бижип каан аан. Совместный ындыг проект турган. Оон соонда ол эртемденнер черле ындыг бээр кээп турар, командировкалап база Тываже келгеш, оон соонда черле ынчап тур. Бисти дуу Туранче ынаар аппарып көрүңерем, ол аржаан ийиже. Көрүп көөр бис, ол бистиң черле төөгүвүс-түр дээр. Оон соонда киргеш, шуут ол бичии мындыг черни чадып алгаш, дейлеп, бис дыка кайгап турдувус аан. Боттары аан эртемденнер түрк, черле не дээр силер, тывалар бистиң ындыг, чүү дээр ийик ону, дазыл-дөзүвүс, предки, предки. Дазыл-дөзүвүс. Ынча дээр, мен база ону эскерген мен, Доңгак-оолович. Бистиң ам бо дамчыдылгавыс база үе-шактың ындыг 5 минутавыс дораан чоруп, дүргени-ле карак чивеш аразында эрте бээр. Элээн көвей айтырыгларны бодаскап, салыксап орган кижи мен. А мынчалза-даа үе-шак черле ойнаар апаар. Мындыг дилээм бар, Доңгак-оолович, ам бистиң көрүкчүлеривис бар-ла болгай бо. Бо үнүп кел чыдар чаа чыл бетинде аныяк өскеннерге, харын ам оон-даа харын чоруу бичии улуг мен ышкаш улустарга черле чаа чыл бетинде кандыг сүме кадып болур силер? Черле ана эш-өөрлериңерге болгаш ажылдап турар ажылчыннарыңарга, ана харын тыва чонга болза чаа чыл таварыштыр шак бо экранга байырыңарны чедирип болур силер. Эргим тыва чонум, ам келир чылы чаа чыл-биле чүнү күзеп каар болзумза, эң-не кол чүве бодаарымга кадыкшыл. Бо берге үеде кадыкшыл турзун, оон соонда аас-кежик. Черле бодаарымга, бистиң тыва чонувус дыка талантылыг, черле ам дыка сайзыраар бис, катай шуптузун күжүн кылгаш, Тывавыс черле ындыг эки чурттаар кылдыр күзеп тур мен. Четтирдим, Вячеслав Доңгакович, чедип келгениңер дээш. Силерниң ажыл-ижиңерге, хууда амыдыралыңарга, черле тыва чер-чуртуңар дээштиң ажыл-ижиңерге чүгле экини күзеп артар улус-тур бис. Чедип туар каналының мурнундан, өмүнээзинден болза, черле аас-кежик дээрге-ле силерниң чонуңар, силерниң ажы-төлүңерниң ажы-төлү, алган эжиңер болгаш черле эш-өөрлериңерге шупту чүүл эки болзун деп, бодум сеткилимден база амырап күзеп каап тур мен. Четтирдим, Эдуард. «Чон аразында кижи» деп дамчыдылгавыс мооң-биле доозуп тур мен, чонум. Келир неделяның ортаакы хүнге чедир база бир-ле солун аалчыны чалап аарын аазап тур мен. Менди-чаагай, аас-кежиктиг болуңар, чонум. База катап үнүп кел чыдар чаа чыл-биле чүгле экини сагыш-сеткилим, угаан-бодалым-биле силерге бараалгадыр мен. Менди-чаагай, чонум.